Sanani muchungo khoroksa takhuk America ni phaijak, ang tongma nok tolao phai bathakjak iko bini luggage rok kwbangma iko nai naidi norok. Luggage rok bo, bono khoroksa bukhuk obo o address rwkha, chino ang tongma nokni address rwui bono naisingwi tonkha. Bo duporni 2ta ni siming naisingmani tabuk, papa koti tam khana tabuk? 4:31, 4:31 tam tongo, khoroksa bukhukjwk bumung saliya ang, bumung bo sato saka, ang tong siwang. Takhuk tei bukhuk song, belai no lachima singsa. Giving you what? Giving your conditions for the Bo ano phone number rwkha do, phone number rwkha, a phone number ang call khaimani, tabuk switch off. Hinkhe switch off hinkhe bo tabuk bono naisingwi tongo, omo se khe bwkha kolok bini friend bai malainani bagwi borok Facebook twi sinilai phu. Facebook twi sinilai hwnwi sao, hinkhe tabuk finance swkang bo contact khlaino phaikha, phaimani bo boroni phaikha bini bandobi bai malainani ba bini bandobi ya, bini kisingjwk bai bini mare bai malainani hwnwi America ni bo tini chini Tripura o phaiwi, bini a friend se tabuk kwmajak. Biyang thaka boro thanai saijima yang tonga bo tabuk. Hinkhe tabuk, Broksa, that means I'm alone. Tabuk, Broksa, that means I'm alone. Khoroksa. Broksa. Means alone, no? No, it means one. Khoroksa, khoroksa. Khoroksa. Yeah, khoroksa. Khoroksa. It means alone? Yes, alone. Hinkhe bo bai sinilaijak, balukjak hinwi sao Facebook twi. Humans. Khorok, means khoroksa. So if you define things or Mo papa tamrok salai tong. Mo khai tabuk We define two animals. Ang baso Ingraji rok maya hwnkhe ba. Hwnkhe taisa America ni Ingraji rok sa, America ni Ingraji rok hwnkha khe chwng bujina rok phansa, ai je bujina rok phansa aswk buji mara ya hai ma tongo. Mosquito. Amo hai ta thampui warjakmani thampui. Ta sachiri thampui warjakmani bo. If you say belai, it's say all. Belai is all. Mo mosquitoes. Belai mosquitoes. Everywhere. Hwnkhe tabuk tam khlaini semiya. You did, can you? Khaja thani kok rwng mano do. I'm trying. This is the best I have. Bo swrwngwi tongo. Ang je bujimani hwnkha khe, Ang saimano Kokborok. Ha? What? Ang saimano Kokborok. Nwng Kokborok saimano? Ang, oro ang bujikha ta. A bukhukjwk bai bo Facebook twi kwbang chatting khlai laio borok. Mane Kokborok swrwng laio, Facebook twi chatting khlai laio. Mane sinilaijak, balukjak wngkha na hai ma tong. Phiya a bukhuk tini kharjak biyang bo huijak tongkha na, bini problem wngwi da phaimanliya, saimanliya.